Maupay nga adlaw mga bata, ako ang iyo magturot dong Ma'am Shirley, ang iyo makakaupod yan na nga adlaw. Mga bago nga leksyon, may video, istorya, nga impormasyon gihap nga napapanahon nga iyo makukuha din nila hamapit to health. Objective: identify safe and unsafe practices and conditions in the school. Andam na ba kamo? Mga patakaran haaton klase. Lumingkod himatadong samtang nagkaklase ngan likay ang tumukdaw. Ikada sakto ang volume han emo gadget. Siguradua nga nakaandam na ang mga gagamiton na kinahanglanon ha imo pag-aradman. Bumulig, mamati, ngan maging aktibo hatalakayan. Mamati ha mga panggiya. Pakadina, magmulay kita. Esinyas mo. Panggiya. Ipakita ang litra, hasakto nga baton, pinaagi han paggamit han mga senyales. Para una nga pakiana, an imo magturutdo kay gumawas kadali han iyo sulod pag-aradman para ihatag an usa na gamit ha iya kausa nga magturutdo. Pero gusto mo gihabat tuon an imo bugto. Ano ang imo bubuhaton? Litra nga A, magawas nga diri nagsasarit. Litra nga ba, huhulton nga bumalik ang imo magturutdo para magagsarit hin maupay. Litra nga Ka, makarida hin malaksi para makabalik layon ug sa bumalik ang imo magturutdo hasakob han iyo sulod pag-aradman. Ano ang eksakto nga baton? Ang eksakto nga baton, litra nga ba, makarit. Para ikaduha nga pakiana, yan ang adlaw ang imo schedule hang paghimuhan artwork. Nagtugon ang imo magturutdo ngan magdarahing gunting para ang iyo buruhaton pero nabilin mo ini ha iyo balay. Ano ang imo bubuhaton? Litra nga A, aagawan mo ang gunting han imo sapit. Litra nga ba, huhulaton nga matapos sa nimo ka klase ngan kahuman huhuramon ang gunting. Litra nga Ka, itatago mo ang gunting ha imo ka klase para pareho kamo waray gagamiton. Ano ang eksakto nga baton? Ang eksakto nga baton, litra nga ba, mahusay. Para ni katulong nga pakiana, may programa ang iyo eskwelahan ng kamo nga tanan magtitirok hagawasan stage. Nagpapaunahay ang paggawas ang imo ka klase. Ano ang imo bubuhaton? Litra nga A, makikikunahay ha pagdalagan ti pagawas ang sulod pag-aradman. Litra nga ba, papabayan nga magsaramok ang kaklase nang kuntaloy dir mo ini ginaasi. Litra nga Ka, papipilahon himatadong ang mga kaklase ngan hilom nga makadto ha lugar han pasundayan. Ano ang imo eksakto nga baton? Ang eksakto nga baton, litra nga Ka, makarit. Para ni ikaupat nga pakiana, ginsugod ka mo han imo magturutdo nga ibalik ang tray han mga kaldo ha kantina. Ano ang imo bubuhaton? Litra nga A, ibabalik ang tray ngan mabalik dayon na sulod pag-aradman. Litra nga ba, ibabalik ang tray ngan magiiniha pa ha kantina. Litra nga Ka, diri ibabalik ang tray ngan makadtuha iba nga sulod pag-aradman. Ano ang eksakto nga baton? Ang eksakto nga baton, litra nga A, makarit. Nakita mo nga nagdadalagan ang iba nga eskwela hagawasan gate han iyo eskwelahan. Ano ang imo bubuhaton? Litra nga A, babaliwarayan la. Litra nga ba, makikigdalagan gihap ti pagawas sa eskwelahan. Litra nga Ka, sasawayon ang mga nagdadalagan ngan sasagdunan nga maghirot-hirap. Ano ang eksakto nga baton? Ang eksakto nga baton, litra nga Ka, mahusay. Ikaw ba nasunod han mga patakaran nga iginahatag ang eskwelahan ngan maging haiyo balay? Pagkita-kita!
Magandang araw! Kumusta ka? Nawa ay nasa ligtas ka at maayos na kalagayan. Sa araw na ito ay ating pag-aaralan kung paano manatiling ligtas sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tuntunin. Mga gawaing ligtas at mapanganib. Hello mga bata! Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng tuntunin? Ang tuntunin ay mga dapat gawin o di dapat gawin upang manatiling maayos at ligtas ang bawat isa. Mga bata, alin sa mga tuntunin na ito ang sinusunod mo? Una, pag-iwas sa paglalagay ng maliliit na bagay sa bibig, ilong at tainga. Ano bang mangyayari kapag ginawa ito? Naku, maaari palang magbara ang iyong lalamunan, ilong at tainga kapag ginawa ito. Ikalawa, pag-iwas sa paglalaro ng posporo o anumang nakalilikha ng apoy. Baka ikaw ay mapasok o kaya ay makasunog. Pangatlo, maingat na paggamit ng matutulis o matatalim na bagay tulad ng kutsilyo, tinidor at gunting. Pang-apat, maingat na pag-akyat at pagbaba sa hagdan. Laging titignan ang dinaraanan. Huwag tumakbo, baka ikaw ay mahulog. Kalima, pagtingin sa kaliwa at kanan bago tumawid sa daan. Siguraduhin may kasama kang nakatatanda. Pang-anim, pananatiling kasama ang nakatatanda kung nasa mataong lugar. Huwag kang bibitaw para hindi ka mawala. Tandaan, ang mga tuntunin na ito ay mahalagang sundin kung nasa loob o nasa labas ka man ng bahay. Ingat! Batunan masunod na mga pakiana. Bahinin ano ang atong gingkita. Kung aniyo baton, mga buruhaton nga talwas nga delikado, makarit. Para ni kaduha nga pakiana, paghatagin mga patakaran para kita maging talwas sa mga kalamidad. Kung aniyo baton, paglikay hin pagbutang hin mga gudti nga butang hababa, irong ngan talinga. Pagirot hin pagsaka ngan paglusad hagdan. Hain ang mga masunod na pagtakaran an iyo sinusunod. An iyo baton nga tanan nga patakaran kinahanglan sundon. Ano kaimportante ang pagsunod ha mga patakaran? Para maging talwas nga mahirayo ha kadilakaduhan. Yan na nga panahon ng pandemya, ano kaimportante ang pagsunod ha mga patakaran nga ginpapatuman ha aton han media ngan IATF kaparti han COVID-19. Importante good, sumunod kita ang protocol han IATF kay hiraan maaram kung ano ang talwas ngan diri talwas nga buruhaton labi ang mga kabataan nga nabilong han vulnerable sectors. Mga bata, yan ang adlaw may danatong babasahon nga istorya. Anuluhan ang babasahon naton nga istorya Pirmiandam naging surat ni Arian M. de los Santos.
Usa ka adlaw ginpasamwak han school head han eskwelahan han Apri ES na magkakamayada hin earthquake drill ha eskwelahan kumo pagaandam han kalamidad. Inimbitar gihap han ira school head an iba pa nga opisyales han ira barangay para makabulig han earthquake drill na pagbubuhaton nito mismo nga adlaw. Ug sa gumawa sa mga bata ha ira mga sulod pag-aradman kay matadong nagin-esplikar han ira magturutdo an matatabo ngan kinahanglanon buhaton nito mismo nga adlaw. Miss Kayako, mga bata, kita itong mabulig han earthquake drill niyan. Ipinahinomdom ko ha iyo na kita ang magkikirigta ha atubangan han eskwelahan, mababatian naton ang tunog han bagtingan na babagtingan niyan. Kita inihimbiya nga mapila nga di kayi ang dumalagan nga magpaduso-duso. Kinahanglan malaksiyan naton gios ngan lakat. Unaw-naon naton na kita in makakaabat him paglinog, kaya kita ay mabakwit kahuman hang pagbayog. Randy, Ma'am, ano ba ang kangyanan natong buhaton samtang nabayog ang tuna? Miss Kayako, maupay timpakiana Randy. Mga bata, kung pananglita na makakaabat kita him pagbayog han tuna, buhata pirmi ang drop, cover, ngan hold kung makakaabat na naton ang pagbayog. Drop o lumuhod kita ngan itukod ang atong kamot hatuna para sugad na posisyon kay diri kita matutumba ngan mawawarayan him balanse. Makakakamangyap kita para makabiling him pwede natong pagtaguan kung may mabubukad o mahuhulog man na mga butang. Cover o ibutang ang kamot haigbaw han iyo ulo. Kung may makukuha ka mo nga libro o butang nga pwede ay doon natahob han iyo ulo. Hold o kumapot hatiin han lamisa kung may nakita ka mo nga lamisa para diri ka mo matumba ngan mahulugan hingkong ano. Likayin niyo ang mga bintana, salamin o mga butang na maaram ka mo na pwede mahulog. Sally, Ma'am, paano kung damo kami ngan uusala ang lamisa sa kubhan sulod pag-aradman? Leo, diri ba kita magawas kung nalinog? Miss Kayako, diri kita pwede dumalagan ti pagawas. Kay bangin kita matumba o mahulugan hingkon ano na butang hagawas samtang kita inakarida. Randy, sano kita magkakagawas? Miss Kayako, kahuman ang pagbayog kay madagmit kita nga magawas ngan diri kita magpapaduso-duso ngan mandadalagan. Makadto kita haluag nga lugar para dito kita magtitiro. Dito bubuhaton naton ang drop, cover, hold, kay ginlalauman naton ang aftershock o otro nga pagbayog. Pagkatapos hanlinog. Kita kung may nahibang na mga kaupod niyo nga ipahibaro ini ha iyo magturutdo o hinuman ang mga idaran. Sally, mas importante kung maaram kita hit atong pagbubuhaton para makalikay kita hit mga kalamidad. Miss Kayako, importante ang permi kita andam, sugad gihap, hinuras, hinsunog. Kita ay malaksi nga magios, dadon naton ang aton mga gamit ti pagawas han nasusunog nga mga building. Ayaw pagpaduso-duso para malikayan, umatumba, o madisgrasya. Kung may madakmol nga aso, kinahanglanon tabunan ang irong, hindugnit. Panyo, mas maupay kung hulos-hulos nga dungit o panyo, nga dida kumudog para diri masimpot ang aso. Randy, permi andam hangatanan na takna. Leo, sakto, maupay kung maaram kita hit aton pagbubuhaton para makalikay kita hit disgrasya. Miss Kayako, kung kita ay nagkakamayada hin earthquake drill, kay para mabaruan naton ang aton mga angay buhaton ha oras han mga kalamidad. Ting, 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 tunog han bagtingan na tigaman nga magtitikang na ang earthquake drill. Natapos ang programa na damo na ang nahibaruan han mga eskwela. Kumo pagaandam han mga kalamidad. Mas maupay ang may hihababaruan ngan permigud andam.
Kadina, magmulay kita. Color mo, baton mo. Panggiya, pumiliin usa mga kolor, pula, darag, aranghita, lunghaw nga nasol. Hakada kolor, kay babatunon ang nakatago ng mga pakiana. Parang kolor nga pula, ang pakiana hirahin o ang mga tawuan han istorya. Makarit, parang kolor nga aranghita, ang pakiana, ano ang mahitatabo han eskwelahan han abre ES. Mahusay mga bata. Para han darag na kolor, ang pakiana, ano ang panigamnan na kung ini inabatian na hini nga earthquake drill na matitikang na. Makarit mga bata. Para han lunghaw nga kolor, ang pakiana, ano ang drop, cover and hold, pati unan o ini gimbubuhat. Makarit mga bata. Para nasol nga kolor, ang pakiana, labot han linog, ano pa ang kalamidad nga gingaran didahan istorya. Ano ang patakaran nga angay buhaton parte hini. Mahusay mga bata. Ang paglikay kay makatatalwas sa aton kadelikaduhan o kataradman. Kinahanglanon naton mahibaruan ang taluwas ngan diri talwas nga buruhaton kung kita inaada ha eskwelahan. Kinahanglan tigamnan ang mga sumusunod. Paghihap kita, di ka nga usa ngadtuhan na pulo. Sa ayaw pakigdurog kutay pagpila ha kantina para makalikay ham paduso-duso. Kaduha, ayaw pagmulay ng mga tais ng mga butang sugadhan lapis ng gunting. Ikatulo, pagsunod ang mga karatula ngan pahinumdom nga nakapaskin na eskwelahan. Ikaapat, ayaw pagmulay o pagdalagan ha pagsaka ng paglusa na hagdanan. Ikalima, pagbabalik ha mga gamit sugadhan libro ngan silhig ha sakto nga burutangan para diri makapalindas hagian. Ikaunom, ayaw pagmulayi ang mga likido ng kimikal na panlimpyuhan eskwelahan. Ikapito, ayaw paggawa sa eskwelahan kung diri pa oras ang panguli. Ikawalo, ilabogin maupay ang mga basura ha sakto nga labugan para diri makadisgrasya. Ikasyam, ayaw pagdarahin mga mulayan o mga gamit nga igindidiri ha eskwelahan. At ikanapulo, paglikay ang mga lugar nga may ginaayad nga eskwelahan. Pakadina, magmulay na kita. Check o ikes. Panggiya, isurat ang check ang hangin kung sakto ang pamulong. Ngan ikis naman kung diri. Para una nga pakiana, umaraw hin permiso han imo magturutdo kung karuyag mo gumawas ha oras pa hitong klase. Ang eksakto nga baton, check. Makarit. Para ni kaduha nga pakiana, ayaw pagsulod ha mga lugar nga may nakapaskin na ayaw pagsulod dinhi. Ano ang eksakto nga baton? Ikes. Makarit. Para ni katulong nga pakiana, diri pagsunod ha mga patakaran ha sakob hang classroom. Ano ang eksakto nga baton? Ikes. Makarit. Para ni kaupat na pakiana, magmulay samtang gimbubuhat ang earthquake drill. Ano ang eksakto nga baton? Ikes. Makarit. Para ni kalima nga pakiana, ibutang ang mga basura ha sakto nga labugan o surudlan. Ano ang eksakto nga baton? Check. Makarit mga bata.
Buruhaton 1. Kadina, magmulay kita. Nahiyom o nagmursdot. Panggiya, humiyom kung ginhuhulagway ngan sakto nga buruhaton ngan magmursdot kun diri. Para una pakiana, umaro himbulig ha mga kamagurangan kung kinahanglanon gumamit hin mga kimikal o panlimpyo. Ano ang eksakto nga baton? Makarit. Para ni kaduha nga pakiana, ayaw pagdalagan kung malusad o masakahan hagdanan. Ano ang eksakto nga baton? Makarit. Para ni katulong nga pakiana, kumarida samtang may dara nga matarom nga butang. Ano ang eksakto nga baton? Makarit. Para ni kaupat nga pakiana, pumila hin maupay hakantina ngan ayaw panduso. Ano ang eksakto nga baton? Makarit, mga bata. Para ikalima nga pakiana, ayaw pagkadto ha igintidiri nga lugar kundiin may ginaayad nga building. Ano ang eksakto nga baton? Mahusay, mga bata. Ano kaimportante ang pagsunod ha mga pahimatngon nga mga butang nga iginhahatag haaton? Makarit. Kumusa nga eskwela ha grade 2, ano ang pwede mo buhaton para mapanalipdan mo ang imo kalugaringon ngan makalikay ka ha peligro kung aadto ka na ha eskwelahan? Mahusay, mga bata. Buruhaton 3. Pagsumpaya. Panggiya, idugtong gamit ang bagis sa pamulong, tikang hakulom A, hasakto nga ladawan hakulom ba. Para kulom A, siyahan, igindidiri ang pagsulod. Ikaduha, paghirot, hamahanlas nga salog. Ikatulo, igindidiri ang paglabog in siot. Ikaapat, igindidiri ang pagsigarilyo. Ikalima, delikado ang hataas nga boltahe ang kuryente. Para naman ang pagpipilian hakulom ba, ladawan A, ladawan ba, ladawan ka, ladawan da, ladawan I. Mga bata, atong kitaon ang eksakto nga baton. Siyahan, litrang I. Ikaduha, litrang ka. Ikatulo, litrang A. Ikaapat, litrang ba. Ikalima, litrang da. Mga bata, ano na aton ginadman yan nga adlaw? An aton ginadman yan na kaya ang paglikay para makatalwas sa atong kadilakaduhan o kataradman. Kinahanglan naton mahibaruan ang talwas ngan diri talwas nga buruhaton kung kita inaada eskwelahan. Paggiya, i-drawing ang kasing-kasing kung ang ginhuhulagway ang sakto nga buruhaton para makatalwas sa kalamidad. Ngan dampog kung diri sakto ang buruhaton. Paran siya nga pakiana, buhata ang drop, cover, ngan hold kung nakaabat him pagbayog ang tuna. Ikaduha, bayai ang building pagkatapos ang pagbayog ngan kumadto ha evacuation center. Ikatulo, pumalikahing pagkaon ha kantina, didahan nagkakalilisang nahapagawas ang iba nga mga eskwela. Kaupat, kumaturog ha sa kubahan sulod pag-aradman ngan diri bumulig handril. Ikalima, pagmulayan ang mga chemical ngan likido ha panlimpyo ha kasilyas. Mga bata, atong kitaon ang inyo eksakto nga baton. Paran siya nga pakiana, ang eksakto nga baton, kasing-kasing. Para ni kaduha nga pakiana, ang eksakto nga baton, kasing-kasing. Para ni katulo nga pakiana, ang eksakto nga baton, dampog. Para ni kaupat na pakiana, ang eksakto nga baton, dampog. Para ni kalima nga pakiana, ang eksakto nga baton, dampog.
Makarit mga bata. Para ha iyo buruhaton na balay, panggiya. Pagsurat matulo nga talwas nga buruhaton nga pwede buhaton ha sakop han eskwelahan. Isurat ini ha imo notebook. Makarit mga bata, nahuman naman naton ang aton mga buruhaton nga nangadlaw. Tungod hiton, tatagan ko kamo hinli mga bituon. Ako, ang iyo magtulog hi Ma'am Shirley nga nagsisiring nga ang bata nga mahirot harayo ha kadelikaduhan. Damo nga salamat.